kusinda tsiku ndi tsiku sisi mwaziwika kuti kukhala kotentha kukhala kwa mvula kapena kukhala kozizira ndipo kuchitika zambiri zomwe ngati ampira timene anafenso kutengepo udindo wathu kusonyeza kuti chitetezo makamaka chilengedwe chikutetezedwa. Imodzi mwa njira imene FIFA imalimbikitsa ndi njira yokuza kudzala mitengo chifukwa chake mwana chaka ndi chaka ngati ya football association lawo timawonetsa tikali ndi program imene yodzala mitengo. Chaka chino tinali ndi program yapadera yomwe tinapanga nthawi yomwe tinali ndi mpikisano wa 4 nations omwe unachitikira ndithu kuno ku Lilongwe. Tinabweretsa matimu a Zambia, Kenya komanso Zimbabwe ndi Malawi. Mapuleya ndithu tsiku lina lake lokuma anatengana kupita ku bypass kuti akadzala mitengo chomwe ndi chilimbikitso chisonyezo chokuti ngati famu timayitengera nkhani yosamalira chilengedwe mwa serious. Komanso kuchoka penepo timalimbikitsa mu nkhani yathu ija timati ya club license yomwe timakati kuyendera mabwalo kuti mabwalo athu ali bwanji tisanapase chiphatso chololeza kuti akhoza kuchititsa masewera zomwe timayang'ana zambiri zoona zakuti kodi nkhani ya ukhondo chilengedwe kasamalidwe kakuyenda bwanji. Timalimbikitsa kuti mabwalo amene nawonso azitionetsetsa kuti akutha kusamalira mitengo. Ife tili ndi maproject awiri, tili ndi mpira stadium Blantyre kuti mukaonenso nakonso kunja kwakeko tayambanso nkhani ngati imene yodzala mitengo. Komanso tili ndi Ruwinga Academy kumene kunso tikulimbikitsanso nkhani za chilengedwe. Timakhalanso tikulimbikitsa eni akama stadium kuti nawonso azitero kuti nawonso azitengapo gawo kulimbikitsa chilengedwe. Mwakamba nkhani ya madzi timavutika mabwalo athu kwambiri makamaka nthawi ngati inoyo yoti mvula sinayambe kugwira. Tikati tiyende mabwalo ambiri tipeza kuti anauma pali fumbi pachani vuto la madzi. Zovuta ndithu kuti tizidalira kuti mabwalo athu akhoza kumakwanisa kuthirira ma stadium ogwiritsa ntchito madzi olipira a waterfall. Zovuta kwambiri ndiye ndondomeko zokuti koda tikhoza kupeza njira zanji zomwe zingapangitsitse kuti madzi azikhala pafupi pamabwalo osadalira waterfall kuti azitha kusamalira mazimbuzi zawo azitha kusamalira kapinga wawo mabwalo azikhala pabwino. Nkhani ina ndiyo kuti ngadasamalire chilengedwe chisita kusunga madzi chikasunga madzi chilengedwe akakumba zitsime olo madrawo sizipakhala povuta kupeza madzi olo kusunga madzi kwa chaka chonse akakhala kuti ali ndi mitengo kunja kwa stadium imeneyi. Neni chomwe timakati kulimbikitsa chomwe dakhala timakambiranaso ndi makhanso kwambiri kuti azitilola kuti tizikumba zitsime koma zitsime zimenezi kuti zikhale zodalirika chaka chonse chathunthu ndi kuti pakhale njira yomwe madzi azisungidwa. Andi mmodzi mwa njira imeneyi ndikuonesa ndi panja pa stadium imenepo pali mitengo imeneyi sikuti zithandiza madzoka onso kuonesa ndi mpweya wabwino ukupita ndithu mu stadium pati kumabwera anthu ochuluka. Pamene munadzadziwa ngati panja palibe mpweya wabwino ndi kutanthauza ndi kuti chilengedwe komanso kakhalidwe kakhala kovutirako. Anthu ambiri mdziko muno amakonda masewero a mpira wa miyendo omwe pa Chingerezi amati football kapena soka. Mdziko muno muli matimu otchuka kwambiri atatu omwe ali ndi owatsatira ochuluka kapena kuti masapota. Matimuwa ndi monga Mighty Mukulu Wanderers, FCB Nyasa Big Bullets komanso Silver Strikers. Timu ya Silver Strikers ndi yokhayo yomwe ili ndi stadium ndipo stadiumuyi ikupezeka ku area 47 mu mzinda wa Lilongwe. Pa bwaloli pamalowa anthu osachepera 20,000 pa nthawi imodzi. Funso nkumati kodi bwaloli limakwaniritsa mfundo zabwino zosamalirira zachilengedwe zomwe zingathandize kuti anthu amene abwera kudzaonera mpira azitha kupuma mpweya wabwino? Nanga akuluakulu pa bwalo limeneli amatsatira njira zabwino zotayira zinyalala monga kukhala ndi mabini otayiramo zinyalala ndi zina zambiri malingana ndi mmene zimafotokozera mfundo zosamalirira zinthu zachilengedwe kapena kuti environmental management policy. Afiris Banda ndi Brands and Marketing Manager wa timu ya Silver Strikers ndipo akukambapo zambiri za bwalo la Silver Strikers Club Stadium pa nkhani ya zosamalira zachilengedwe. Well, ife ku Silver Strikers Football Club Stadium yathu ndi yabwino ko basi. Tikakamba nkhani ya chilengedwe kwa ifeyo timaona ngati timakwaniritsa. Fake ifeyo tili ndi environment yathu yokwaniritsa kuti wina aliyense whether uchokera kwa manyumba abwino waka uchokera kunikweni kuna kulikonseko aliyense imathopanga fit kwa munthu wina aliyense. Tiyambire kuma VIP stand. Kuma VIP kwathu kuli matoilet abwino oti amakonzedwa daily. Whether kuli anthu kapena sikunabwera anthu kumakonzedwa daily. Ndi anthu wina aliyense amene atha kubwera akhoza kupeza kuti matoilet aja ndi abwino. Madziso ukhoza kuwapezaso. Free of charge upita pampopi ukamwa. Tikakamba zokuti ayi malo okhala malo athu ambiri kwa nthawi ambiri kupeza kuti ma stadium enawo kupeza kuti mipando ndi ochoka. Koma mipando yathu kupeza kuti ndi abwino ndi clean yokhazikika pamalo pake ndipo
ndipo daily amatha kuyikonza ndi sinkhani yodandaulitsira tikapita ku open stand kumapezeka kuti ngakhale kulibe masiti enieni okongola opentedwa tiyika kutsogolo kuno koma slabu yathu ndi yabwinobwino yopanda doti yopanda sekuti fumbira lilonse munthu khoza kukhala pansi nkuona bwinobwino game uthose kupita kokuti uchoka pasiti pako kupita kamwaso madzi tikakamba nkhani yokuti kodi madzi kunoko amatha kuyenda bwanji kwa ukhondo wako kwa munthu kuti ayi mwina ngati madzi asiya ku toilet tilipo matoilet ene osiyanasiyana ali kumusiku oti munthu khoza kupita kukazithandizira ndiyo kwa ife timaona ngati wina aliyense timatha kumuthandizira kulingana mmene kuchokera nkhani yoti tiyambire pa mabotolo amowa ndiyambire penepo kuno tinaletsa mabotolo amowa kuti alowe mu stadium timanena kuti nthawi zonse munthu ukabweretsa mabotolo amowa uzibweretsa ndi ma disposables pamene ukumugulisa customer uzimugulisa ndi disposable cup cholinga chake munthu yesayende ndi botolo la glass fike ndikumpila aliyese amabwera ndi ma emotions ake osiyanasiyana because pezi kuti wamusa nawo nzako munthu ndiye timaletsa kuti each time ukabweretsa uzagulitsa mowa kunoko uzibweretsa ndi disposable cup cholinga chake so kuti disposable cup ija mwina mwangozi excitement waiponya pansi ifeso tikhoza kuitola bwinobwino kuika mpini koma nkhani ya mabini paliponse every 2 meters of the stadium mabini alipo ndithu nthawi zonse munthu ukabweretsa mabotolo timapanga zonena kuti each time ukatenga iyo timonetsetsa kuti ma stewards athu azionetsetsa kuti munthu ngati ataya botolo okapena anthu amene ali ka surrounding kapenepo pamene padzadza zinyalala amauza anthu aja kuti tolani whether zinyalala zizako kapena sizako koma mutole surrounding yanu pamene makhalapo mukuonera mpira pakhale pabwino ndi timatoletsa anthu zinyalala kuno anthu ochita malonda omwe amakhala pafupi ndi bwalo la Silver Strikers nawo amabweretsa malonda awo kuti adzagulitse kukakhala kuti kuli masewera mpira. Ruth Manuel ndi mmodzi mwa amalonda ochokera ku Mtandire ndipo iwo amatengapo mbali pa nkhani yosamalira zachilengedwe powauza makasitomala awo kuti asamataye mabotolo paliponse akalowa mu stadiumuyi. Ife timauza zokuti akagula ngati zakumwa ngati zimene zizi mabotolo azisamala akagula chonchi timauza aso ngati mabotolo ena ndi ena mati asunge pamalo abwino cholinga tizigwirizanaso ndi ana aka stadium timauza zofunikira za ukhondo apezeke zokuti akagula chonchi mabotolo azisamalisa pabwino kulinganaso malingana kuli matenda kunja kuno ndi timafuna zokuti mabotolo aja asamalire pa ukhondo pabwino amene timalangiza abe kunena zokuti ukhondo ndofunikira ndi timauza olomakomo muti mafuna zokuti asamaliso kama mabotolo asamangotaya paliponse ayi timafuna zokuti talangize zokuti mabotolo azisamala. Timu ya Silver Strikers ili ndi anthu ambiri omwe amayichemerera ndipo a King Malaya ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe amachemerera timu iyi. Ife timalimbikitsa pa stadium yathu pano kuona kuti ngati mabotolo oma plastiki timakhala kuti samapezeka mu stadium fake zimene zimathandizira kuonongaso mbali yakapinga fake uzu ndi mapepala sizimagwirizana bwinobwino ndiye ife timalimbikitsa ma supporters kuona kuti zinthu ngati zimene tisamagwiritse ntchito ngati ma glass akalowa mukapinga muja kuti glass lasweka likhoza kuvula za player likhoza kuvula za sulo kwa munthu ongoyenda ndiye ife kumbali ya chilengedwe timalimbikitsa kwambiri kuona kuti umoyo uzipitirira kukhala bwinobwino. Dasi naonera pa bingu unabwera woyimba wakunja anamenya dasi pa bingu paja anayala chi Eugene chilona pomena anayala chilona kapinga anapya ndiponso kuvina omene amavina anthu kuja kumakhala kuti kapinga ja akudiyeka dasi pa stadium ngati apa pasiya bwino kupangira dasi mu stadium mweni zimaononga ngati sivu eje imaonongeka chifukwa cha madasi. Bambo Ayesu Nthala nawo akulimbikitsa ochemerera timuyi kuti adzitengapo gawo pa nkhani yosamalira zachilengedwe ku bwalo la Silver Strikers. Nditi kakamba nkhani ya chilengedwe ifeyo chilengedwe timachilemekeza kwambiri. Kulemekeza kwa chilengedwe chimene timachita ndi chani? Tikamati chilengedwe kawiri timakonda kuona mwina zodzala mitengo. Komanso kuti tangodzala mitengo yotangodzala kuti mitengo ikhale mitengo tadzala timafuna tisamalire bwino lomwe ikule bwino lomwe ipangire upangiri wabwino ikakula mitengo ije kakhala yabwino ndi timati chilengedwe tachisamala kuonjezera pamene popo ifeyo mchilengedwe momwemo timanena kawiri chifukwa choti pamabwera zinthu zina zimene zimapereka chiopsezo kwambiri kumbali ya chilengedwe ngati mapepala ndi chinthu choopsa kwambiri. Inu ngati mudavako kumudzi kapena mwakulirako kumudzi mbuzi kamiza pepala mbuziyo imafa kusonyeza kuti pepala la plastiki ndi chiopsezo kwambiri kuonjezera pamene popo anthu amene amagwira ntchito kufodya mukafuse alimberifi Tobacco Commission mukafuse jetai fodya uja mubero mukapezeka pepala la plastiki fodya ameneyo amambweza safuna zinthu ngati zimenezozo tikakamba pakapinga plastic kapezeka pakapinga ndakuti kapinga ameneyo sotaononga ndiye timaonetsetsa kuti ifeyo moyo wathu anthu
amdziko muno kuti tikhale athazi mpweya wathu tumewa wabwino tisamale chilengedwe chathu ngakhale mtsinje umene umalimba ndi mitengo ngati mitengo palibe ndoti mukaona kuti sidasamali mtsinje umakhala kuti wakokoloka mitengo ndiye chilengedwe icho. Nkhani imeneyo ndi nkhani yosavuta kwenikweni chifukwa chonena kuti tisamalitsitsa kunena kuti mu stadium yathu yokongola chonchi mukhale mabini sapota kamalo amene mujamo akakhala kuti wabwera ndi pepa la plastic kapena botolo la plastic tikutenga zinthu zimene zijazo ndikuzika mbini ndipo tionetsetsa kuti tiyike masichwadi tili masichwadi athu atimu kuti azionetsetsa kuti mapepa aja asamalidwe bwinobwino komanso tili ndi anthu amene amatikirinira monga mmene mukuoneramu kuti ground lathu ndi labwino kwambiri nawonso ifensi lipangira kuti ndi ofesi athu tiawuzitsa una kuti muonetsetse una kuti ground mwathu musapezeke mapepala ifenso ndi dindo wathu kwenikweni chifukwa kuti ifeyo ndi anthu amene timakhala tikutenga maplastikiwo monga ngati leroli mungatondiona ndabwera ndi chipewa ichi ndabweranso ndi chimene ndikumapanga ndikuma ndikagula chakumwa ndikumathira mu kapu iyi ndikathira mkapu mmene mumu ndikumwa ndikuti pepala kaya ndi botolo la plastiki ndikuponya mpini ndifo yake leroli pobwera ndinadziwa kuti lero ndikatha kumana nawo anthu ofuna za smart kapena mwachidule inuyo okonda dziko lanu nchifo yake ndinabwera ndi chani ndi kapu imeneyi ndicho linga choti ifeyo tisamalitsitse ofesi yathuyi ground lathu lipitirire kuoneka kosamalidwa chonchi. kampani ya St John of God ndi imene anayilemba ntchito kuti izisamalira pa bwalo la Silver Stadium ndipo anthu a kampani amaonetsetsa kuti anthu akabwera kudzaonera mpira pa bwaloli azitsatira ndondomeko zonse zomwe anayika zosamalirira zachilengedwe. ngati ifeyo okonza kumalo kuno chimene chimachitika ndicho kuti ngati game iliko mawa timayambira kusamalira lero ngati lese ngati ku VIP kukwecha mipando ya matoileti timapanga china chilichonse kuonesesa mabotolo pamene ali timatolatola mapepala chimozimozi kuyika malo amodzi mu bini tikayika malo amodzi timaonesesa zoti mphepo isatani isauluse timayendetsa galimoto ya Reserve Bank of Malawi imabwera kuzatinyamulira basi nkukataya kuntaya siku ngati la game timauza so zimene so kuti tisamangotaya mabotolo pena paliponse zinyama pena paliponse tili ndi mabini amene wawa ndi ainuyo timayikira inuyo kuti ngati mwagula khaya ndi ndasi mwayika mujumbo mwamalisa mulipinde mwata mukaponye mmene momo tolinga choti malo athu azitani azionekabe bwino azisamalika. Mdziko muno mabwalo omenyera mpira wa miyendo amauma mu nyengo ya chilimwe kamba kosowa madzi othiririra koma bwalo la Silver Strikers linapanga njira yokolola madzi a mvula komanso akasupe omwe amapezeka pamalopa. Izi zikuchititsa kuti klabu ya mpira ya Silver Strikers isamaononge ndalama zambiri pa mabiro amadzi. A Frank Kankhande ndi mmodzi mwa anthu omwe amaonetsetsa kuti makina omwe amagwiritsa ntchito pothirira kapinga pa bwaloli akugwira ntchito bwino ndipo pakali pano akuonjezeranso mathanki ena osungira mu madzi okololawa pa malopa. Padakali pano tikuyika piping system yonena kuti zithiriranso madzi ku ground iku. We are harvesting madzi amene akuchokera mu ground umo kuti azibwera mu tanki yathu imene tamanga apayi then tikuwapopa madzi amenewa akubwereranso ku ground konkuja ndicho linga kuti pa ground la Silver Stadium madzi asamatheko. Ifeyo kutere kwa amene akutionera panopa uthenga ndi umeneyo kuti ndizotheka kuchotsa madzi amene akuchokera mu ground momwemo kuwabwezeretsamo. Njira of course zilipo zambiri tikhoza kuchotsa madzi pansi pamene ndikumathiriranso mu ground imeneyo. Ground sili kuyenera kukhala lopanda madzi kwa madzi zikuti zitani around pamene popo amapezekapo. Aremias Kefa ndi amene amaonetsetsa kuti madzi omwe ali pa bwaloli akuagwiritsa ntchito yothirira kapingayo pa malopa kuti asaume ndi kumatsatira njira zonse zomwe bungwe la FAM limafuna. Ndiyamikire kwambiri chifukwa cha amene mafotokozera kuti maground ena ndiwonongeka poyerekeza ndi imene stadium yathu ya Silver ikuonekera. Ndanena kale kuti ndi chifukwa cha kuyika mtima kwa anyamata amene nawo. Anyamatawa ndiolimbikira. Endi chimene timapanga nchiona kuti ifeyo timadziwa kuti nthawi yoti kulidzuwa ija madzi amavuta maground ambiri mwina amathoka mbala za zimenezo. Tili ndi madzi amene a banki yathu amachera anatipangira ujeni kapampu kamagetsi. Kamene madzi ake suti ngapa chitsime komano pali kasupe wina wake amene amayenda ndi anapanga zochera kuti madzi aje akachuluka timatha kuatayiranso pa ground kudzera mu pampu imeneyo. Ndiye chimene timapanga nchiona kuti mwina dzuwa lalakwera kwambiri sitingathe kuti tithirire masanawa ifali makhala busy kwambiri masosho ndi zina zoterozo
koma ngati tili ndi game timesetsa kuti anyamata athu amene amagwira ntchito ground agone mwina usiku akuthirira. Ndi chifukwa yake mwina matimu ambiri oti mwina achoka kuma ground ena ake olimba amapezeka onena kuti amanena kuti pa Silver paja panali zimadzi panali chani koma ili nthawi ya dzuwa. Reason yake ndione kuti anyamata athu amalimbikira kugwira ntchito sana ndi usiku tikakhala kuti tili ndi game. Pano pandunena pano mpoti mvula yayamba mwina maground ena awaziyamba kubwererapo kuti azifanana ndi pa Silver Stadium koma ifeyo tiwonjezera gear kuti tiposeso pati kuti mwina monse mene mukuonekera kuti mwina muli mosakhala bwinobwino tiwonjezeranso pamenepo kuti taposebe anzathu aja chifukwa chakuyikira mtima meti inako. Bungwe la Lilongwe Board nalo limaletsa kugwiritsa ntchito pothirira madzi ake ochuluka pakapinga kamba kakuti madzi amakhala ochepa mu nyengo ya chilimwe ndiponso madzi amakhala akusowa. Klabu ya Silver Strikers imagwiritsa ntchito madzi ambiri pa bwaloli ndipo kamba kakugwiritsa ntchito madzi okolola amvula komanso akasupe pa malopa sakumana ndi vuto la kusowa kwa madzi komanso samakumana ndi vuto la mabiru a madzi. Anthu ambiri marero ndikuti ndifolemera koma kulemera kwathu ndi mumpira. Ifeyo timanena kuti aliyense akhozekhala ndi chance ina iliyonse yopanga ndalama. Ndefe tinaona kuti kwa ifeyo rather kuti tizitenga ndalama zathu za nthumba tizikalipira ku water board mabilu osiyana-siyana. Fake ife ndiye timaononga madzi tisaname. Timaononga madzi kuthirira pa ground, kuthirira mbali mwa stadium, timaononga madzi. Koma tinaganiza kuti izi kweze kuti bilu ija yakwera kwambiri. Ndiye rather fe tinaona kuti stadium wathu mulika supe kuti anatuka kale ilon kale. Timagwiritsa ntchito kasupe umene uchayi. Timatenga madzi choka mukasupe moja nkumathirira. Ndeti tima hosepipe potalalo mwizido kasupe kuja amathothirira on ground mamawa masana kapena madzulo amathothirira some ground mliyonse at any time of the day. Sitimagwiritsa ntchito amadzi a water board. Pa bwalo la zamasewerowa pakakhala kuti udzu wauma zimayika chiopsezo kwa anyamata osewera mpira chifukwa amatha kuvulala nthawi ina iliyonse. Emmanuel Chipatala ndi team manager wa Silver Strikers ndipo iye akukambapo kufunika kwa mabwalo abwino osewerera mpira wa miyendo. Ma ground amathandiza ndithu kuti timu zitha kuchita bwinonso makamaka ground ikakhala kuti ndi labwino kwambiri. Mwanena chisanzo cha ground lathu kuti mwaliona ground lathu ndi ground lokongola limasamalidwa bwino, limayang'anidwa bwinobwino china chilichonse kapinga timakhati ku mukonza bwinobwino and maplayer amati akabwera ano pamenepo amakhala ndi tingani ka extra morale akuona kuti ground ndi labwinobwino sila bumpe zimapangisanso kuti azitha kusewera mpira wabwino mosavuta. Ground road libe mabampu likamona mpira ngati ku Europe kuchalo ma countries amene anzathu ama ground amakhala ndithu abwino smart ndithu. So pitch ikakhala kuti ili bwinobwino zimathandiziranso ndithu kwa ma players kuti asewere mpira wabwino komanso kuvulala kumachepa ako because pa ground pacha pamakhala kuti pali glass as you have seen kulekana ndi ground road maybe is bumpy and dusty. Kampani ya TNM ndiyomwe imayendetsa chikho cha Super League mdziko muno ndipo nayo yasiya kupereka matiketi apepala olowera mu mpira ndipo m'malo mwake ikugwiritsa ntchito njira imene ikutchedwa e-ticketing yomwe simagwiritsa ntchito mapepala amene ngati sasamalidwa amatha kuononga zachilengedwe. Ku nkhani zachilengedwe muzi wa mpira umaseweredwa ku mabwalo a mpira ku mabwalo umeneku kuti pabwalo ndiyambire pabwalo kuti anthu asewere bwino umafuna pakhale kapinga wabwino zomwe ilinso mbali imodzi zachilengedwe. Mabwalo a mpira sikumazazana anthu kuti apume mpweya wabwino amafunika alandire mpweya wabwino kuchokera ku mitengo. Choncho timayenera kuonetsetsa kuti mabwalo azungulidwe ndi mitengo yomwe anthu amapereka mpweya wabwino kwa anthu omwe abwera kuzaonera mpira. So njira ya e-ticketing yomwe tabweresa kuti munthu azitha kugula tiketi kuzera pa foni osagwira saso ntchito ndalama ya pepala. One ndiye kuti ndalama sipakhala ntchito yofuna kupanga recycle ndalama ya pepala. Komanso two anthu akagula tiketi ya pepala ikang'ambidwa ndiye kuti zimapepala zimene zija zimangoponyedwa paliponse kudesa malo ama stadium komanso komwe amapita matikiti amene acha ndiye kuti mapepala aja amakhala kuti samatha kupangidwa recycle bwino zomwe zimakhala zikupitiriza kuononga chiwerengedwe chathu. Afires Banda akumema anthu onse amene amakonda masewero a mpira mdziko muno kuti asamaope kupita ku mpira ku Silver Strikers Stadium chifukwa ndondomeko zonse zimene boma linayika mu Environmental Management Act ya mchaka cha 2017 amazitsata pa bwaloli. Ifeyo tikunena anthu kuti stadium yathu ya Silver Strikers Football Club ndi yabwino kwa basi.
mwina ntati nene kuti bingwe ja itavuta itatani kuno nkosewera mpira kwambiri ndipo anthu kunoko amakukonda faka amadziwa kuti kunoko ndi kwabwino kuoneka bwino kopentedwa bwino environment yathu ndi yabwino nthawi zonse ukaona kuti sungaonepo chinyalala otabwera Wednesday kuti ayi ndikaone kuti mwina anakonza fake inali tsiku la game unamba fake nthawi zonse kuno kumakhala clean nene uneyo anthu samakhala ndi nkhawa kuti kumene kunanga matoyili taki fake nthawi zambiri anthu nkhawa yamakhala kuti nanga ndikakudza kuti nanga ndikazithandizira bwanji koma kunoko ndikhoza kupanga na show kuti kunoko stadium yathu ya Silver Strikers nthawi zonse quality yathu timayipanga expect kuti ikhale perfect kwa wina aliyense. Tiyeni tonse amalawi amene timakonda masewero ampira titengepo mbali posamalira mabwalo athu ampira posataya zinyalala ndi maplastiki paliponse pamene tipita kaonera mpira.